Ada apa, Bang? Pas banget nih. Ya. Ini Pak RW. Ah. Saya tadi dari masjid. Ya, Ini suruh nanyain ini Pak RW nih. Nanya apaan? Kan yang buat kurban sapi kan tujuh orang tuh. Ini udah datanya nih. Tuh. Ah. Nah, yang ketujuh ini ada tulisannya hamba Allah. Hamba Allah nggak apa-apa, tulis aja hamba Allah. Kudu tulis namanya lengkap, kan mau dikirimin doa. Ya itu sebetulnya sih hamba Allah itu gua. Pak RW. Iya, cuma kan jangan sampai riya. Jadi ini Pak RW hamba Allah. Iya, jangan riya lah. Ya bukan masalah rianya Pak RW. Oh, tulis. Terus gimana? Ntar kalau kirim doa bagaimana? Ya tulis, ya kalau gitu gini aja dah. Ah. Tulis aja Sarmili dalam kurung hamba Allah. Oh iya, Iya, gitu Sarmili aja. dalam kurung hamba Allah. Nah, Ya udah, ini cukup kan? Ya cukup. Ya udah, tinggal ya. Ya Pak RW. Assalamualaikum. Salam. Dari tadi kayak gitu ya kagak ribet. Sarmili dalam kurung hamba Allah. Nggak jelas kalau gini.